Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Adda, iti ubi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Jakarod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso ang madanaganak. Rumbang nga ibaganday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan ko na daytoy. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto la nagananad. Anya ngay ita, ang mga nuag dadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka ding aging galaan iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Ang mga no ipaspas nagnamat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi kay imay Naka-download nga minan dito yung laptop ko, dagiti kayat ko ang makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadag sana, Rafi. Ha? Masapol nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo mo't nga ituloy di panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapol nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yung ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye anak ka? Dayta ti maawatak kan ko na. Agad-adal pa'y ngamin dya tao. Apay ngamin na di kayo nakapagtapal. Among nga agad-adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayat. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado ang masayer ti riknada. No maamuan da ngagdadagsana. Kat aganakat to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian. Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asika ti ama ti sikog na. Lepato mo na di a babae.
Ado pa'y tinasaysaya at ngamday chay a librarian. Mama, Librarian lang. Sigurado anak ayan ayat kan ka tada plano na abumaknang. Isuan na saysaya at nulipatan mon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, Mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikat ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay nakawag ka. Di ka matong umayan, di ka ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga napudno ti kunada. Asaan asyak ti ama day time imitan. Anya? Kasta di pagkita ang kanya. Ulbod? Anya nga iti amok. Di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagaro pa kasta ka ak klase ti lalaki. Dap-dap pa ak ti babawik no kapay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo. Hayop ka. Awan serbim. Asidad ka la kumakanyak tatong-patungtaan kalaangan. Awan ang kay tibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak nga isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod. Ikarigatan na kanu nga isakad ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rambang laang. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mat, no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kaya't nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nakamapan i-DJ library. Kat awan mo ti amo kasabali ang lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day dya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito'y, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas. Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalakad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot. Akaayan-ayat na. Podno tako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura. Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Angam, kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan. Tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gapota kayat mo ti lumungaw. Iso aginargarim ti anak ko. Saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko. Aber, ambisyosa ka. Kaya't mo pa'y adadaulan ti panagadal na.
Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha! Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikat awan serbi na, awan babain mo. Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti karikan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kankwana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Tada ti mawidan na. Saan lagayam ama mirmiraw day ja babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos at talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga iri. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Masapol nga gawaan nyo, ti magpapanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko. Kat pumanaw da nga agpaiso. Pulos, asaan ang maikariday jay a babae iti pamilyami. Ikanyo iti kwarta jay head dito library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa nga agpaiso. Tapno sigurado apapanawon da. Madlawan ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasnay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayem. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumot ti karmana, tapno agnakam. Anya ka diti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi? Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano ka na yun titimak dagiti salsaltak? Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman akanayon nga agun-oni day ta salsaltak. Amo pa yan nga inupod no dayta. Ngam no maminsan, nuanya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairan-ran hamay. Sabagay. Adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulad ta, bakit? No iso ti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo laeng dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di ti lang ti babae. Taapay ang nailawan ti anak ta.
Napintas? Ngam. Ha, no mamirmiraot matlang. Sanon. An-anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng amailawak iti pamilya tayo. Saan apulos ara amantigi mong. So ngayon baga kijay babae at pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang dito'y. Ha, masurunak. Pimanaw nga tan dito'y syudad. Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki, adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na day di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam. Agsubsubali taktukan ka. Unay ka tagsubsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumuro takmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, impagmantasig mangput ka, anak ko. Ngam, aapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang. Nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti ubi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemya ti sakit na. Kabayatan na, nangibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara a pasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti ubing. Yagyan tumanen, inton sumaraw no a check-up na. Medyo pimbigsan, doktor. Isaayawin mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check-up. No kapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo ti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawit kayo. Wan, doktor. Apay lang ang tinapuyatan niyo. Di na kami pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturukan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idin to tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay. Sino day ta, Vanessa? Naganalaangan kat kasla na pintas. Ti babayan na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na bagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad kitagtagainap.
Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Idin to taiso katawanan adal. Nagnginamot tanday di apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan. Bakit? Talaga nangina. Kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayan ka dilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kung na jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. No kumasana binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Day takit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, Mama. Ayanda nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga do ti Jack kayat nga ugali na, Mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakikita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan nyo ni Rafi. Kasla napataga. Kaya't ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide kat ingka pinagsasawa ni je trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingkan ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sa bagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan tagbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan, no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Ito danto kano ti sweldo ta, inton sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Ito damat no umay da. Kasano, no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi ang sweldo. Ipapaaramid ko nga min ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldo. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramatan na. Iso siguro ang nagbiit ta na kaumay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyak. Tamakalagipak nga umawag. Angam si kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito Pasensyan. Kaslasan tang agasawa.
Kayat mo matan dita, ngam dito eh. Uray si kamat. Kayat mo dita, hanggang dito eh. Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti aginan na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko tiwaya-waya. Anya ti kayat mo asawen. Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayam ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag. Kasla masuron ka mat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalyan iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpo nga mababae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagaya ko mati madaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka. Adda ka di manan madi anak pasamak, nanang. Nakarwar kami ni di ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga minday ta medical center, nanang. Uwan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitad to kano inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala. Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kasta pa'y, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Katawan pa'y dagiti amo ta. Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amaki mo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag ko man nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti may sa pasyente. Uwan kano, imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ang ti schedule na amaki mo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidan da, no saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay ko matakayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayagpakimo dito medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayat ti kemo. Tadi kalidad mat dagitar aramaten tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalin da ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamat emergency hospital. Ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila. Maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti dayta. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama daytoy medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na. Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na.
Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayat da nga ipautang pa iti bayad ti pakeen mo. Sapay kumaat ka kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak matan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawa am nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanom to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mat iti medical center. Kita no ado ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta dagita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta damanan, isungay mayda. Nalabit akas ta, mama. Nakairemedyo na siguro, isong ay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti chemo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Agam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawi. Kasanon, no saan nga agpawi? Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da itad ti sweldo na? Makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam. Agpawit dayjay, apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na may tantan ti panagkemo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti ubi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimbang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing, iti medical center, kati ina ni Rafi, ti simmango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda iti ubi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam,
Sana mabali na may tantantike mo na. Saan ka, day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng ang makiimo ka no, inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi ang makaawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat ati mangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apim manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay. Ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Resita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na. Sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Iresitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa pa'y kuma. Tawan pagbabawian dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod. Kasta ti kayat da. Padasin ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. At idog ka no tinaka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta tila nga mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akas to'y tirignak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adon ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay kita endak. Oh, asino ko mga rodda kijay? Tayo okay din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Ay magwaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw ta. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas chay ti panang kit-kita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakareribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tayo nakman kiti agkape.
No kagkape. Ad di ka makaturog. Maturog ka laeng, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikamon da. Saan ka din nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikamon da? No danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikamon ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kandad dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan tayo mat siguro? Darasan ta tap na makaado ta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukat na dito yan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa ilaang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito eh. Nangina iji Pilipinas. Amangan mo awan pa'y ti kasta akla si ala ko ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas. Imported ko nada. Uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumat diti abroad. Ako reka. Anya da ito'y kasla ni portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars dagito eh? Ha? Saan nga ta peke dagitay? So nga imbalang da? Kita agman, no adanagan na iti bag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ama isubli da ito eh. Urayam ano dagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si Mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpakay mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na iti emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamit. May subli ko mamanan iti medical center. Kay gama, awan mo't kwarta tayo. No asino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mat kadagiti adda kwartana. Adamot kit di iti emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na, ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod. Imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasanong no adan tumang claim. Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramida. Nabayag mat basitan nga inururay mo no daw may mangsapon. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mangbiro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nagpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang.
Agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapon nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa. Taadda kadakwada ti pasport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't tan iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko ah. Medical center ko naman. Awan ang puso dagijay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakita ak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wanman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di at talaga ti plano masumurot dito ay. Sikaman ti pagdamagak. Awan ka di at talaga ti plano mga gawid dito. Nakapangnagdang akon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti serbina nga agawid ka dito. Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. No mabalin na ko ma, bisikan ti agsikog. Awan serbi na ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adin akon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang teraramitin nyo? Awan ganas kon kenkwana mama. Tadi na kayat amaddaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Oray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnama ak amasarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita mama. Gaputa sumagmamanumutan atawan tinapalabas. Imbag ta simbang petan dagiti amo ta. Agyaman ak may tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dak matlaangan. Agawid kan adi na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. At dapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numay tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. Nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipad mi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, ije medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panangisuro ni Mario ken ni Peter agayem na. Kasta unay met ti panagyaman ti baro. Gapu ta nakasursuro da itoy, no kasano ti lumaban. Gapu iti dayta, nabukal ti may sa aplano, dagiti agpagayam. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Hustisya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayjayan ni Maria Alakin. Nagparta ka ni Maray. Kaslapudpud no lalaki. Aglingid ka na imbag. Labanan mi dagito ang kabuksor. Di kag tignay iti dakas, Peter. Umay ka! Di natungad niya! Siya ti manggudas kan ka! Takrot mo kayam dagiti kakadwam. Awandan, pinanawan dakan. Ibalod dakan ka ni Peter. Ipatulod min tulaang ti bangkay mo iti amom. Gaputa gudasan da kamutun. Anya! Ayop kayo! Kaya't ko nga ibagam kada kami. Apay asinanabda kami iti dalan. Asino tinangbiling kada kayo? Awan bibiyang mo. Yak kayak nga ibagakan ka. Yeah! Ah! Talaga ka di natangkan ti ulam, ha? Awan karbungan nyo amang tong pakanyak. Magsagana kayo kiti. No makaruk atak dito eh. Balsan kayo. Tikunam ka di. Kat makapanaw ka pa dito asibibiyag ka. Anya ti kayak yu asawan na. Patayin da. Kasta ka di. Kapilitan na kasta. No di mo ibagatipod no kada kami. Anya nga min ti kayak yu ama-amuan kanyak. Asino tinangbiling kan ka? Asa nabanda kami? Awan. Saklaon. Ipaturong mo ti paltog mo kankwana gayom. Kita man itatiturad mo. Pingin paturong mo kanyak ti paltog mo. Ha? Pangasim. Awan pa'y asawa. Patayin na ka din. No di ka agpud no. Pabatta kag ti banga-bangam. Anya ka di ti kayat yu ama-amuan. Sige. Damagin nyo. Tasong batak amin. Basta mo. Asino tinangibaon kan ka? Asa nabanda kami iti gayam ko. Kan anya ti plano yo nga ramidan. Ni Buslito. Kaya't na ka nga'y papatay. Anya? Talaga adakas dayjay akabsat day di papa. Di na ngamin kaya't nga dagbalin asiit kadagiti amin a plano na. Kat, sumursurot ka mat kadagiti amin adako sa plano na, ha? Adapay may sa akayat ko nga klunang kanyak. Uray saan mo nga ibuksilan. Amukon ti kayat mo adamagan. Ano? Aklunakon kan ka. Da kami tinang patay iti day di Don Ricardo nga mam. Kat ni Buslito tinang paltog kan kuana. Anya? No kasta. Patayin kam naroda. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayom? Di mo patayon ni Pete. At dapay pakairanudan takon kwa na. Maria. Pangasim, Peter. Hindi nakpatayon. Nagtalag kayo kanyak. Tulungan kayo amang balas kini Sirlito. Kagurak namin day ging amok. Di na intad dagiti tangdan mi. Anang aramid ka dagiti amin ng patrabaho na kada kami. Agpaiso ka di dagiti nga ibagbagam? Wano, luklokwan na kami laang, ha? Saan? Pudno dagiti ibagbaga. Mamati kayo man wano saan.
Kayat kayo at tulungan. Ngam apay nga ramidam ti kasta. Kalaban da kami, saan ka di? Kayat kunti mga barwanan. Diya kun maanusan dagiti aramidan na kanya. Iso kayat kumot lang abalsan. Sapay kumatapod mo dagiti ibagbagam. Tanulok-lukon na kami lareng. Di da kan pakawanan. Wen, Peter. Manamnamayo ti tulong ko. Ngamkas na ibaga ni gayam, Peter. Nulukwan na kami. Gudasan da kan. Di kayag danag. Dakkel ti maitulong ko kada kayo. Agtalag kayo kanya. Kaputadya kun kayak ti sumurot iti amok nga awan matakder na sa una. Lito, apay adi ka pa'y lamapan baturog. Anya pa'y lang tipadpadaanam dito'y paraangan. Rabin, Awalan bibiyang mo iti dayta, Linda. Hala, umuna ka na mapanmaturog. Di nakpakasikuran dito eh. Wenno, adda ka di manen impaaramid mo amadi kadagiti kakadwam. Husto ka di. Anya, sumardeng kan asmanaw. Tanusan makaungitak manan ken ka, kat makabil ka manan. Talagamat ngamin nakasta ka. Day talaang ti pagragsakam. Timang pasakit iti padam a tao. Managing bubukod ka. Gaputa uray siyak nga asawam. Maitured mo adangran. Nagagaya masan ka sumardeng asmanaw. Kaya't mo kanita na yung nakpadayta panang tumpakin ka, ha? Naranggas ka, Lito. Awan apulos patag ko kan kasasawang. Sige, ipapas mo timang dangran kanyak. Awan at talaga ti patag ko kanilito. Una yun ti kasta alangayo, madam. Mabigla ang agasak dagiti kambuol yaw. Kastamat tan dagiti lemat itong paditarupa yaw. Agyaman aksimang. Naimbag ka pa'y tamasyan ka kanyak. Wen madam. Ta sino ba't ngay ti saan amaasyan kada kayo iti kasta alangayaw. Ay, mabutengaksan nga agayat. Amangan no kastan to umat ti ugali ti matumpungak alalakay. Simang, no makiasawa ka tuman, kitaam dyan nasingpat a tao. Tapno saan kanto, akakaasi, naawatam. Wen, madam. Adda iti ikot yu ti tao ni Manong Lito. Ngam kasano ang napasabak dayta. Natiliw mi iti rabi, mama. Pinagpanggapanda kami iti dakas kan ni Maria. Ngam sanda nagbaligi. Anya, Peter iho, isardeng yun day tangar aramiden nyo. Ang mga nuda kayon to ti dakas. Tinasayaat, pumanaw talaangan di ti lugar tayo. Umadayo tapay laan. Mapadda iti lugar nga awan makaammo kadata. Sa anak a pumanaw dito lugar tayo, mama. Aging gaasaan tayo pa'y anagunod ti hostisya para iti day ti papa. Ikarik day ta, mama. Ngam delikado ti biyag tayo ditoy. Amang ano into nagangay. Kat natamot tan ti mapukaw. Diyak ipalubos ang mapasamak ti kasta, mama. Ita ka di pa'y nga amukon ti kinapudno. Anya kinapudno iho. Amo kung ti kinapudno, maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Kat day tati isa pulak iti hostisya. Diyak to agsardeng, aging gaanaway hapay laang ti kriminal. Asino tinagaramit iti daychay? Kasano ana amuham? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, mama. No kasta, isuko tayo laangan kadagiti pulis da di tao. Katisudan ti makaamo.
Diyak kaya't amadadal ti masakbayam gapu kadakwada. Pangaasim ko, mamad. Danggandak iho. Kaya't ko asyak ti mangsingir iti dayjay nga awanan bain, mama. Sige, mama. Iridop ko labiit. Kalpasan. Isayang katminton ti plano mi. Saanan ang makalisipay dayjay nga awanan bain? Kaya't kumat ama ipayan iti hustisya ti panakatay ti amam. Ngamdyak kaya't ama perdi ti biag mo. Gapulaang iti panagibalas mo. Pangaasim iho. Isardeng mo kumanday tanga aramidem. Pakawanan daklangan, mama. Ngamdyak mapatgan. Day takid-kiddawan nyo kanyakan. Simang, Ay na, makakigkigtot kayo mo't, sir. Apay ka day. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. unayan na itapan nakakigtut mo ka. Apay, nakabut-butengak ka di. Uwan mo't talaga, sir. Nakabut-buteng kayo. Ngamin, may turedyo adangran, ultimo asawa yaw. Anya, sumardeng ka sumanao, Simang. Nung di mo kaya't amadaksan ka. Sir Lito, Ayan nipit. Apaya jak makita manipod pa'y grabe. Jak pa'y nasaludsod ken kuha na timbanag ti pagnada. saan anagaw awid ni Pete, sir? Nalabit adi na kayon kayat asangpetan. Nalabit an nauman, gapo iti pasig a kinadakas nga ipaparamid yung kankwana. Sumardeng ko na. Tarusan mapilitan ak amang paulimag ken ka. Nawatam. Uwan, sir. Agsardeng ako na sumanaw. Ay, unay kamot ngamin nga ngiwat na ya. Sumanaw kan tumat. O niya, Pete. Nagkinawatan ta ka din. Di ka agpadlaw iti amo nga adda nagtutulagan tayo. Nawatam. Peter. Siguradum lang. Ado kami nga amang gamda kayo. Isuan nalaklaka lang ti panang tirami kada kayo. Mar, di kayag danag. Sa anak ngagbaliktad, no da itati kayat yu asungan. Siguradum lang ha. Tapa man amalpas amin na gito eh. Tulungan da ka amapalag-anan ti kasong. Agyaman nukas na. Peter, Mar. Boss, apay nga yung paturong yu kanyak ti paltog yu. Bay andak ko mga palawag. Manel kayo karagiti kakadwam. Apay nga inabak na kayo nagiging agayam. Lakyan pa dyan pa isa. Isa paltukan kalayan. Ang asi ko mga boss. Di da ko nga patayon. Talaga ngamin anasiglat dagiging agayam. Kan may isa, adamo da kakadwada. Isuan narigat da kalabanan. Ika na agrason. Ala, pumanaw ka ti sangok. Sakbaya makalbit ko ti paltog ko. Darasan! Uwan boss, inakong! Pete, sa dino ka nung tinagkapwam, makaungugat ni boss, nakabutbutang. Di kan damag manang simang. Ang guli magkalatan. Tapno saan ka may sagmak. Sige, panawan kan dito. At damanin pangibabaunan ni Sir Lito kanyak. Anya, kasangsangpet mula ang pumanaw ka manan. Apay, sa dino ka di talaga ti papanam, madandanagan para ken ka. Ha? Apay, manang simang. Kursunada na kanya. Apay, kastalang unay ti danag mo para kanyak. Anya, saan matapit? Ngam imbilang kan kaskabsat. Sige nga rudan, ingkan iti papanam, ta ituloy kumuteng dagiti aramidan. Anya ti planong, Peter. Urayan ta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la kuma. Tasan ngag traidor. Amu namat, ama isagmak no aramiden na ti kasta. Sapay la ko mga ruta kasta. Kaya't ko ngamin at talaga, asyak timang lepas iti dayjay nga angkal ko.
Awanan ba inday di alakay? Awan sirbina nga iso tinagbalin akabsat ti amak. Isumat lagayam ti mangisagmak kan kuana. Wen nga rod, agpatinggan tumot laang ti kinadakas na. Agbayad dan tumot laang. Magagaran akon amang balas iti dayjay nga awanan ba in. Nagkalma ka lang gayong. Di ka agpailuyos iti emosyon mo. Amangan kit din na maisagmak ka. Kat saan kan nga agbaligi, no kaskasano. Pasensya kan gayam. Talagang ngamin akayat kung ti makabalas kan kuana. Masapul nga agbayad dayjay nga awanan ba in. Gapo iti panang papatay na, iti nakakaasi nga amak. Apay akayat dak akasarita, mama. At dak di parikot iti negosyo tayo. Peter, iho. Kaya't kalaang akasarita. Mabutbutengak namin. Amang ano maisagmak ka, gapoy ti gandat mo nga gibalas. Mabalin ka di nga isabdan mo laang anday tangar aramidem. Di kay madanagan, mama. Agan an nadak. Awan to apulos ti dakas ang mapasamak kanyak. Sumuko akton kadakiti pulis. Apaman amalpas dagiti plano mi. Peter, anak, saan akas to'y tinarapaap mi ka ni Papa mapagbalinam? Iso pang nga asim ta sumardang kaan. Nasaysaya at matlaang nubay amon dagiti pan nakabagiti lintag. Amang ipaay iti hustisya para kan ni Papam. Ladingitak, mama. Namsaanan ang mabawing ti pangandang ko. Siyak, ti manggibos iti dayjay a kriminal. Apay gayong. Kaslamalmalday ka mo. Adda ka di parikot. Ay, ningamin, mama, gayam. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi. Ano mabalin, kat saan ako nga agibalas. Kat, anya ti desisyon mo? Patuluyom ka dilat ta ti agibalas? Awanan makalapad kanya, gayam. Pasensyalaan na ni mama. Sana bale, gaputagan an natak, para kadagiti mangipatpatag kanyak. Kinapudno na. Jakmat la kumakayat nga aramidam ti kastoy. Ngam gaputasan mat amabawing ti desisyon mo. Kaduaan ka lahangan na. Kaduaan ka. Aging ga ama ipatungpal mo ti kayat mo ama pasama. Madam Linda, nakabutbutangan dagiti mapaspasamak. Sigun ka ni Dalmas akadwa dapit a pasurot ni Sir Lito. Adamanan napapatay akadwada. Iso akayat kanon ni Sir Tiagibalas. Nula ko mamabalin. Kayat kunti pumanaw dito, uy. Masyanak mat kada kayo, madam. Awan tunti kadwayo, no panawan ka dito'y mansyon. Pangaasim simang. Di nakpanawan. Agsagana kakit di. Pumanaw tan inton rabi dito balay. Sa baling aminan ti marikriknak. Ang mga numaisagmak tapay no agtali na agta dito'y. Kasanaw no di natapalubusan ni Sir. Di mo ibagbagakan kwa na ti may papan iti daytoy. Ta sigurado adi natapalubusan. Ang mga no ibalod natapay ditoy no ibagata. Kasta ka di, madam. Sige nga, Rod. Jak ibagbagakan ni Sir ti plano ta. Sige, ingka isagana dagiti gamit mo. Kat numabalin. Dagiti lang importante ti alaam. Tapno di na madlaw a pumanawtan. Wan, madam. Mama, iliwak ti panaglanglang taman ng amangan. Nabayag ngamin, adita na aramid ti kastoy. Uray siyak ba't iho? Kasano, makumikom kamata ka na yun. Di mon masango ti kakastoy. Di ka nagpasugnod, mama. Di ka tanag. Isayang kat minti maudi a plano mi iti mapit. Kat no agbaligi kami. Malpas tunday tayo. Ha? Anya day ta plano iho? Amangan no.
Hindi ka agdanag, mama. Sa anak amay sagmak. Ikarig, agan anadak. Ngamti kayat ko. Mapan kayo pa lang agbakasyon ijay probinsya inton bigat. Jak ngamin kayat amay ramraman kayo. Gapo iti aramidak. Anya? Jakayat timang panaw kan ka, iho. Mama, agpakpakaasi akada kayo. Agawid kayo kumapay lang ijay probinsya. Sana bale? Nakasareta kon ni Nena, akasinsin ko. Isutimang kuyog kada kayo. Mabalin ka di, mama. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauwan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tiniliw dagiti agkayam a Peter Kanmar, ni Pit apasurot ni Don Lito. Gapota sinanubda dagitoy iti dalan. Kabayatan na, kastaunay apungtot ni Don Lito. Tasaan nan anauray ti panagsubli ni Pit. Inaklon met ni Pit ti kinapudno kada Peter. Nga isuda tinang patay iti ama ni Peter. Kat mismo pay, ani Don Lito tinang paltog kankwana. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isarden mo ket dinday ta planom, iho. Tinasayaat, duatan a pumanaw dito a lugar. Baybay-an tan dagiti sanikwata ditoy. Agsublitan tulaangan inton agmaumawon ti amin. Pasensya kayon, mama. Ngam saanan ang mabawin ti pangadan ko. Ituloy ko ti planok. Kat awan makalapad kanyak. Sapay la ko mga rod. Tasaan ka ama isagmak. Gapo iti banag akayat mo nga aramiden, iho. Kasano si Mang? Nakasagana ka kadin. Wan, madam. Basit laang ti inalak akawis ko. Tilaangan kwartak ti inalak. O sige nga rod. Mangkita ta iti napintas agundaway. Tapno makarwarta dito yung mansyon. Asaan data amadlaw. Nakaturugan ni Sir Lito. Ngamnipit. Saan pa'y mata nagsublay? Rimwar mat itaylaang. Mapan ka nung amin iti maysa a hideout da. Iso ang napintas da ito'y agundaway. Apa naglibas da. Sige nga rod, madam. Libasan talaangan ni Sir Lito. Sana bale, nakaturog mat. Sigurado anarnakan day jayan. Gaputan na ginom sakbay ang naturog. Kasan, Pit. Anya tinaaramid mo kadagiti imbagak nga aramidam. Di ako mabalin na basta aramidan ti bagbagam, Peter. Sigurado ang madaksanak. Gaputasyak ti kanayon akadkadwa ni Sir Lito. Wan mat ngagpaiso, gayam. Anya nga tanong. Datayo laangan ti mga pankan kwa na. Dukutan tayo, ti kayat ko asawan. Adda na panunot ko. Kat patsyak asaanan ang makalisi, ti awanan baing a kriminal. Anya dayta, gayam. Kas iti day di papa. Kayat ko nga itimat pagtaangan da, ti pakatayan na. Tapnurik naan namat, ti kas iti inaramid na iti mismo kabsat na. Mabalin mo't kit diti kas na. Sige nga ron.
Planuon tayo noan niya tirumbang ang mga aramid. Nalakalang, gapot na adda akot. Ang mga numairaman ti asawa kan ti katulong da. Awan ang mo dagi jay kadagi ti mapaspasama. Di kag danag. Planuan tayo ana imbag tirumbang ang maaramid. Tapno di da mairaman. Sige, agplano tayo itan. Gapot na magagaran akong amang paltog iti dayja a kriminal. Mun, ngamkas iti kanayon ko nga ipalagip kan kagayam. Agkalma ka, kan agtanang ka kumalaeng, tapno saan ka ama isagmak. Wan, gayam. Kat agyaman ak iti kanayon mo apan ang palpalagip kanyak. Maipapan iti dahi taabanag. Naimbag nga aldaw mo, Mar. Mabalin ka din agsarita ta. Adala na patag na ibagak. Ngam di kag danag, mabiit laang ti panakisarita kan ka. Sige, umay kayo, auntie. Sumrak tayo di taunag. Sige, agtugaw kayo pa, auntie. Agyamanak. Mabit laang. Inak mangisagana iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, uray sa anan. Adala na patag akayat ko nga ibaga. Anya day ta, auntie. Kaya't ka akasarita, maipapan iti plan-planuan nyo iti anak ko. Anya ti may papan iti day ta, auntie. Mabutangak lang amin iti mabalin ang mapasamak. Iso ano mabalin? Di yun ako man patuluyan ti plano yo. Amang ano agpada kayo laang ang maisagmak. Kinasaritanak ni Peter may papan iti day ta. Desidido nga agibales. Kuyugak laangan, tadyak kayat ang maisagmak ni Peter. Jakla kaya't ang maisagmak ti anak ko no mabalin. Ang ala, iyan tangay saan mo't ang matubngar ti kayat na mapasamak. Di mo nga rod baybay ang jigayam mo. Kuyugam, kat no mabalin, di mo ipalubos nga agaramid iti banag apakaisagmakan na, kan pakadadaulan ti biyag na. Ikarik day ta, auntie. Jak to baybayan, tigayam ko. At iti kapiyaw, madam. Mabiit lang tay saganak ti armusaryaw. Agyamanak, si Mang. Oh, amok no apay analiday ka. Hagbayam, matuloy tumatlaang ti ipapanaw ta ditoy. Narigatan talang amin idirabii. Gaputa dimtang nipit. Amangan numadaksan ta kanilito no agipulong. Sa bagay matkit di madam. Sige nga rod. Sapay la ko ma. Tamakapanaw tayon ditoy. Sakbay anak iti sakit ti puso iti nalaos abutang. Ikarik si Mang. Makapanaw ta dito'y balay. Gaputa amangan numairamraman tapay. Gapo iti kinadakas ni Lito nga asawa. Anya, kinasarita na ka ni Mama, kunam gayam. Wan gayam. Kat anugotak ti kunana. Mabalin ang maisagmak ka. No bilang tagkibaltang tayo. Mabalin mo pa iti agbabawi no kayat mo. Jak to aramiden dayta, gayam. Kinapod mo na. Magagaran akong amang isayang kat iti plano tayo, kadagiti kakaduam. Adday ta ka manin. Kunakmat nga agkalma ka. Kan agtanang kalaang. Ad-adda ang maisagmak ka. No agpailuyos ka iti emosyon mo. Pasensya kan gayam. Talaga lang amin ang magagaran akong ang makagunod iti hustisya para iti day di papa. Amok ang gumawgawawan ni papa. Gapot aging gaita. Kat nawaya pa lang ti kriminal. Wan, amok day ta. Ngamrombang, ngagkalma ka. Agsagana ka kit din.
Inton ka ni Kadwan, ti panangisayang ka tayo iti plano tayo. Oh, nakasagana ka din. Wandayan. Nakasagana akon. Nakasagana akon amang singir iti daydi a kriminal. Nipit ti makam mo. Tapno makastrak tayo iti mansyon da. At di da makadlaw. Naimbaglakid din tabi maliktad nipit. Kat nalaklaka ti panagbaligi tayo no kasano. Wan nga rod. Kasano? Patigayam dagiti mismo at tao na nga agserserbikan ko ana kat sa uran na. Daytan ti magungguna na. Alang roden. Agawid ka, antayin ka ginana. Madlaw akurang ka ititurog. Sige nga rod gayam. Isagana at ti aldaw a panagibalas tayo. Agpulumot laang dayjay nga awanan bain. Nakaadukan iti na inom, boss. Nabartag ka na yun. Anya ko may ta. Anda ka di parikot mo no ang barte ka. Ha? Awan matkit di boss. Boss. Ang mga numabalin nga lang ti sweldo iti unos ti tanlo a bulan. Anya? Masapol ko ngaminan, boss. Masakit ngaming di inak. Kat masapol nga agpatuludak iti kwarta kadakwada. Di mat ko na kang urayam laeng no kaano nga ited ko ti kwartam. Kaya't mukha ni tapaltugan kalangan, ah? Ha? Boss. Yung kasamutan day tapaltug mo. Ay, pangasim kumamata. Di mo ipaturong kanyak dito. Ang mga no makalbityos, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbutang. Nakitak a pinaturungan ni Sir Lito iti paltog ni Pete. Patayon ng samutan. Anya, apay ko mga aramidan na tikasta. Idinto tagserserbin ni Pit kan kuana. Jakam o madam. Mabutbut ang akon madam. Pumanaw tayon dito. Sige, simang. Pumanaw tan dito'y inton rabi. Mapanta ijay syudad. Agyanta iti balay ti kabagyak ijay. Simang, darasem ti magta. Masapul ang makadayuta. Sakbay ang makadlaw ni Lito nga awantan ijay balay. Wan madam. Sapay la ko ma. Tama kaadayo tayo adagos. Ang mga numasurutan da tayo. Sapay la kumata saan. Sigurado apatayon na tanilito. Numamuan na apimanaw ta, ijabalay. Sige nga rod, madam. Partakan ta pa'y timag na. Mabutbutula ka talaga. Ay na, jakpay kaya timatay. Agyaman at mama. Kaya't yumutlaan ng ti agawid di jay lugaryo, edi balasan kayo. Kat di na kumapakadanagan. Agan ang nadak. Madanagan na ka talaga, iho. Iso nga inton bigat laang ti ipapan ko. Kaya't ko nga adak dito'y itaarabi. Mama, amangan mo. Alakit din. Mapan kayo ni itigayam mo. Aganad kayo kuma. Agyaman ak nga rod, mama. Sige nga rod. Agan-anad kayo dito'y. Isarayo ang naimbag tiri daw. Apaman ang makapanawak. Ipatpatag ka, mama. Ipatpatag ka mo't iho. Iso apang nga asin ta agan-anad ka. Sigurado ka kadian nakaturo ti ayok ng amom. Gun Peter, naginong itay. Iso asigurado na ito. Sige nga, Rod. Sumrak tayon dito unag. Ngam, kasano nagitidad duma kakadwayo. At dadaamin iti quarters iti likudan ti mansyon. Iso nga imposible ang malukag dapay. Ala, umay kayo kitin. Ilukat kuntigay tapno makastrak tayo. Makaangas akong itinalo kay madam. Nakalugan tayo matlaangan itibus ng agpasyudad. Ay, adayo tayon ka na, Sir Lito. Huwag si Mama. Nakapanaw tamutlaangan itikas la impyerno amalay. Sige, iturog mo kit din.
Nawatiwat pa iti biyahe nga agturong iti syudad. Wen, madam. Uray na kayo mata. Iridepyo pa'y tapno makaina na kayo mat. Pakawanan nakiho. Gamasapon nga aramidak na ito'y para iti siguridad mo. Diyak kaya't abasta maisag makalatan. Diyak kaya't amay pada ka iti day di amam. Mapana kun sakbay amala daw ti amin. Ipakaamok ka dagiti pulis. Ti mapaspasamak ijay balay damanong lito. Adday ta nila kay Lito. Nakaturog. Oh, inayadak ti umasidag ng kwana. Adday ta. Agriing kan si Kalakay. Orasan tapno agbayad ka iti utang mo. Sino ka nang tanong kanyak? Peter? Apay, sino ti agko lang ang may kaniti balay ko, ha? Umayak ag singir iti utang mo. Ha? Si ka kriminal. Pinatay mo day di papa. Isu apatayin ka man. Awan ang mok iti bagbagam. Kasano ang nakastrik kaniti balay? Pete, umay mo patayin dahi ti tao. Dahi to hindi kong daway mo. Saan kan ngagparigat? Gaputa basak-basak na ti mansyon. Awan pit amapok kawam. Gaputa trinaydur na kan. Sana po nurita. Takrot ka talaga. Gaputa uray di takamam. Kat adda paltog mo. Takrot ka! Takrot! Di nakakaritan, Peter. Kaputa kabalak nga iputok ti paltog ko. Iti banga-bangam. Agpada talaan. No adda paltog mo. Addamat paltog ko. Agin no natalangan! Yeah! Anya ti mapasama iti daytagon daway. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ana pauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.